Eh, lu kira gua ngajak main remi? Gua banting lu. Ya. Pepesan kosong ini lagunya. Sayang disayang, enak didengar sambil bercanda. Yang kantongnya kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Pepesan kosong lagu Betawi. Lagu Betawi ada bukan Semarang. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encang digusur, Buyut digusur, Encing digusur. Nih, Ini mau diapain, Pak De? Dimakan. Buat sarapan pagi. Masalah ini ban ini bolong. Kan ditempel. Nah, setelah ditempel harus gede diisi angin. Isi angin. Cepet. Apa-apaan, Mat? Kok prat, prot, prat, prot? Ini diapakan? Diisi angin. Isi, aduh, isi angin itu, Bu. Aduh, masalahku. Yang namanya diisi angin itu, Mat, ya. Bukan kok dari contongmu itu. Masalah. Lah nanti, waduh. Ini angin ini bukan dari situ. Diisi angin dari ini, nih, ya. Ini namanya pompa. Pompa ini kalau ditekan, nyek, gitu ya. Ini dari lubang ini keluar peletok. Nah, itu angin masuk sini gede, gitu loh. Tempelkan di ban. Mas ya? Nah, kan? Makanya kalau Pak D ngomong itu diinget-inget. Jadi Iya, Pak. pekerjaan cepet bisa dan cepet bisa praktek. Iya, Pak. Masa mulai, loh kok enteng? Loh kok enteng? Loh kok enteng? Loh lah di situ, Mas. Masalah gue. Goblok, bener-bener goblok dari kandungan kamu. Masalah aku. Ah! Mat, Mat ini kan Di mana, Pak De? Aduh, masalah aku. Alah, Mbak. Minta ampun, Mbak. Nih, masalah ini, Mat. Yang ditempelkan ini jangan asal nempel ya, Mat ya. Tempelkan di lubangnya, Nak. Ya. Oh, di lubang, Pak De? Lubang hidungmu. Mas. Awas, Mat. Udah? Udah pas? Udah pas? Siap. Siap. 1, 2, 3. Loh. Kenapa, Mat? Mat. Mat, kamu jangan, kamu kenapa, Mat? Mat, kamu jangan bikin takut. Mat, kenapa, Mat? Mat, Mat. Kenapa? Aduh, kenapa, Mat, kamu, Mat? Loh, kenapa? Lubang hidung. Lubang hidung kenapa? Loh, ini tadi ditempelkan gimana? Katanya tadi disuruh di lubang hidung. Loh, ini? Iya. Masuk hidung? Iya. Bukan main aku. Udah deh, udah deh. Mat, Mat. Aduh, Mat, Mat. Kamu nyawanya kok kerasan loh, Mat. Aduh, masalah aku. Aduh, Selamat pagi. Ah, selamat pagi. Loh, berantem jangan sama anak-anak dong. Wah. Bapak kan sudah tua. Beri contoh yang baik kepada anak supaya anak itu mempunyai gairah. Ya kan? Gitu kalau begini caranya tidak baik, Pak. Mas, selama jadi hansip pernah ngemut ke labang, Mas? Gua ketunggeng. Ngomong itu diatur, ini keponakan saya. Tetapi jangan dipukul di situ dong. Ini tidak dipukul. Itu Nangis nggak dipukul bagaimana bisa? Terpukul. Ya sama aja, cuma dibalik. Oh, lain dong. Bahasa Indonesia kok. Kok? Di sama ter itu lain ya, Mat ya. Wah, muternya di ter lo. Terpukul itu tidak sengaja. Kalau dipukul itu sengaja. Aja. Tapi hukumannya lebih berat. Tapi ujungnya kul kan? Eh? Ujungnya kul-kul juga kan? Ujungnya kul. Ya, Pansip. Mansip jangan lawan. Lihat. Sip. Ngomong-ngomong, Pak Dirman ada? Pak Dirman ada? Betul. Betul. Lu kira gua ngajak main remi? Gua banting lu. Biar jelas. Biar jelas nanti gua yang negesin. Kenapa sih kalau kita ngikutin biar jelas? Orangnya. Oh, galak. Apa lu kata? Ini Pak De galak. Gua budeg. Lu nggak bisa nembel ban gua yang, wah kamu ngatain galak-galak. Ini urusannya sama dia sama gue nih lo. Kamu mau. Keliru. Minta ampun Pak Hansip. Pak Hansip minta keringanan. Mau gue dukun. Pak Dirman jadi ada di rumah ya? Pak Dirman ada, Pak Hansip. Malam ini giliran ronda, Sis Kamli. Malam ini. Loh. Apa enggak mendengar berita? Berita tentang apa? Waduh, serem beritanya. Terus? Pak Dirman sekarang ini dalam keadaan meriang. Ya ampun. Ngomong lu gua belit-belit, tiba ngata meriang aja pakai kepalanya punya gua. Mana ngomong sama mancrot. Situ kan tahu kalau ada lubangnya, maka minggir dong. Flu. Nggak ada alasan. Kesian. Kesian kenapa? Kesian ganti orang lain kan kena. Alah, nggak bisa. Iya. Ngomong-ngomong, Pak Dirman namanya yang mana? Yang Pak Dirman, Pak Dirman, Pak Dirman, Pak Dirman. Dirman. Dirman, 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 Dirman sampai sini saya tidak tahu. Ya. Lu jadi nyeksa gua ya? Dari sini suruh baca, orang tulisannya nggak karu-karuan. Tanda tangan siapa? Oh, tanda tangan. Siapa coba? Duh. Wah, bahaya ini orang. Kenapa Pak De? Ini tanda tangan bapakku. Dicuri. Ini kok bisa sama? Ayo, makanya bapakku cepat mati. Gara-gara diambil tanda tangannya. Sama persis. Bapak lu umurnya tipis sama sih. Masa tanda tangannya diambil mati? Takut. Baru digertak gitu Pak.